Shalom jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Renungan harian 4M Sinode GKO dibuat dengan tujuan agar setiap kita pada akhirnya mandiri dalam menggali isi Alkitab dan tema khotbah minggu berdasarkan panduan yang ada. Hal ini pun sangat baik bila direnungkan bersama anggota keluarga dan sahabat, sehingga terciptalah suatu gaya hidup merenungkan firman Tuhan dalam rumah tangga dan gereja. Renungan harian 4M Sinode GKO dituangkan dalam bentuk buku maupun audio dan video. Dalam bentuk audio dan video ini, kami hendak menyapa jemaat dan memberi inspirasi bagaimana menerapkannya dalam keluarga. Mari kita tenangkan hati dan pikiran kita untuk mendengarkan renungan berikut ini. Salam Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang dikasihi Yesus Kristus. Marilah kita meneduhkan hati dan pikiran kita untuk mendengarkan renungan ini dengan memulainya di dalam doa. Tuhan Yesus, ajarkanlah kepada kami pada hari ini untuk kami bersama merenungkan firman Allah dan mempraktekannya dalam keseharian kami. Dalam Kristus Tuhan kami bermohon. Amin. Shalom Bapak Ibu Saudara sekalian. Hari ini Sabtu tanggal 1 Mei 2021. Renungan diambil di dalam 1 Yohanes 3 ayat 18. Silahkan Papa membacanya. 1 Yohanes 3 ayat 18, firman Tuhan, anak-anakku, marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan atau dengan lidah, tetapi dengan perbuatan dan dalam kebenaran. Tema yang hari ini diambil yaitu no talk, action only. Tidak ada pembicaraan, tindakan saja. Atau tidak bicara, selalu bertindak. Bapak, Ibu, firman Tuhan tadi dengan tema yang sangat menarik itu ada di dalam renungan Sinode GKO. Saya akan mengajukan pertanyaan terlebih dahulu. Manakah lebih baik mengasihi dengan perkataan atau dengan perbuatan? Menurut Papa, yang mana ini Pak? Tentunya mengasihi dengan perbuatan ya. Menurut Papa, mengapa sih kita harus mengasihi dengan perbuatan? Sebab mengasihi tanpa perbuatan hakikatnya adalah mati. Itu namanya talk only, no action atau tidak berbuat. Mengatakan kasihan itu gampang, bisa kita ucapkan ribuan kali tiap hari. Itu tidak ada gunanya kalau kita tidak berbuat, tentunya sesuai dengan kemampuan kita ya. Tuhan Yesus telah memberikan contoh atau teladan yang sangat jelas bahwa Ia mengasihi semua umat manusia dengan tindakan nyata. Apa tindakan nyata atau teladannya ya Pak ya? Ia rela mati di kayu salib. Oh iya. Apakah untuk semua orang di dunia ini juga Pak? Ya, Ia mau mati karena sangat mencintai semua umat manusia. Makanya kita tidak boleh hanya mengatakan mengasihi saja, tapi kita tidak berbuat sesuatu. Jangan tong kosong nyari budinya ya. Ayo mulai saat ini dan selama-lamanya kita ambil keputusan mengasihi dengan perbuatan yang sungguh-sungguh. Perbuatan Tuhan Yesus itu nyata sekali ya Pak. Ia mau mati untuk kita. Mana ada saat ini orang-orang yang mau mati demi orang lain. Pak, kita juga haruslah demikian. Tidak cukup mengatakan kasihan kepada ibu itu yang ekonominya ini saat ini sedang morat-marit. Kita sebaiknya memberi bantuan Pak. Kalau tidak mampu memberikan secara materi, ya memberikanlah penguatan. Kita datang kepadanya, kita berdoa bersama-sama dengan dia. Pak, mari kita harus sering mengasihi. Jangan hanya di bibir saja. Kasih itu tidak sulit loh Pak untuk dipraktekkan. Namun kita harus mempraktekkan itu. Karena kasih itu harus dinyatakan Pak.
dengan murah hati, dengan sabar, tidak cemburu, tidak memegahkan diri, dan tidak sombong. Dan lagi dalam firman Tuhan, 1 Yohanes 4 ayat 7 berkata, "Saudara-saudaraku yang kekasih, marilah kita saling mengasihi, sebab kasih itu berasal dari Allah, dan setiap orang yang mengasihi lahir dari Allah dan mengenal Allah." Wah, kita bersyukur karena kita lahir dari Allah. Maka kita harus lebih sungguh-sungguh mengenal Allah. Ayo kita semakin sungguh-sungguh mengasihi, dimulai dari keluarga kita terlebih dahulu. Mengasihi sesama jemaat seperti yang telah diteladankan oleh Yesus Kristus. Dia rela mati demi umat manusia. Mari Bapak Ibu, kita ambil sebuah komitmen untuk mengasihi dengan nyata, dengan perbuatan yang sungguh-sungguh. Mari kita berdoa. Ajarkanlah kami, ya Tuhan, untuk mempraktekkan kasih yang nyata, yang sungguh-sungguh dalam kehidupan kami. Kami akan peka terhadap mereka yang membutuhkan uluran tangan kasih kami, dengan memberi apa yang kami mampu, sambil memberikan perhatian dalam bentuk kasih kepada mereka. Amin. Tuhan memberkati kita semuanya.